tegutsema arvutimängude disaini erialana. Ehk siis kokku panema seda õppekava, või tähendab siis modifitseerima, kaasajastama detaile läbi mõtlema selles osas, mis juba oli kokku pandud seoses ettevõtetega. Ja õppejõud otsima ja hoolitsema selle eest, et õpilased oleksid õnnelikud, kui nad sügisel tulevad. Üks asi, mille ma mainin enne ära, kui ma unustan, on see, et Maineril on Tallinnas 12–14 juuni game jam. Facebookis saab hääletada teemat, mis öeldakse siis üks päev enne avalikustatakse. Võetakse need tulemused kokku. Ja et kui siin on selliseid mängutegijaid, kes tahaks teiste samasugustega kokku saada ja proovile panna ennast, siis olete kõik täiesti oodatud. Kus see on? Maineris Tallinnas. See on Suursõjana. Kui te lähete www.eek.ee, siis seal on. Ja teine asi on see, et Eestis on olemas selline mänguarendajate Skype'i grupp, kuhu ma nüüd olen üritanud inimesi juurde lisada, seal on praegu 65 erinevat mängutööstusinimest. Et kui te tunnete, et tahaks nendega kontakti saada ja seda Skype'i gruppi pääseda, siis otsige mind Facebookis pärast üles, ma panen neid sinna. Nii, aga sellest erialast on vähekene suure ringiga. Et väga hästi ei näe, aga olenevalt sellest, et kes parajasti statistikast räägib, ütleb kas mängutööstus või filmitööstus, et et meie oleme nüüd 100 miljardi dollari äri. Kord ütleb, et üks on ees, kord ütleb, et on teine ees. Ma arvan, et me kõik teame, et mängus on eeseks. Või vähemalt kohe ette jõudmas. See on väike võrdlus ka, et muusikatööstus selline pisikene juppikene 30 miljardit käsitõmbal. Et ei ole väga suur teema. See on üks põhjuseid, miks tegelikult mängude õpetamist üldse maailmas nii-öelda uue suunana nähakse, et näiteks Rootsis juba 4 aastat õpetatakse. Eestis on olnud ülikoolide juures üksikud ained. Aga erialana veel ei ole õpetatud. Mulle meeldib üks võrdlus tuua üldiselt inimestele, kes mängudest midagi ei tea. Õnneks teie teate, aga võib-olla teile huvitav, et need summad 100 miljardit, et kui on hästi palju nulli, on üsna raske hoomata, et mida see tähendab. Et võtame näiteks selle 2,5 miljardit, millega müüdi siis Mojang, Minecrafti teinud ettevõtte Microsoftile või näiteks kas või 2 miljardit, millega müüdi Oculus Facebookile. See on selline summa, millega me saatsime Curiosity massile. Ja kus juures avalikkus väga kaebas, et miks see valmis on. Aga kui me mõtleme, missugune on Minecrafti nii-öelda kultuuriline mõju või kui paljud inimesed seda mängivad, kui palju see mõjutab meie järelkasvu mõtteviisi, siis ma arvan, et see on väärt seda. Mis arvad, miks Microsoft see ära ostis? Ma ei ole nii kõva majandus- ja äriinimene, et ma võiksin spekuleerida, aga kui ma vaatan, et kui panevad näitavad seda HoloLensi ja eks see virtuaalreaalsuse teema vist ikkagi on endale ka südame läheb. Ei pea mingi geenius olema, et aru saada, et see on uus see suund, eks. Ja kui sul on selline, siin ongi, et Minecraftil on 100 miljonit kasutajat puhtalt PC platvormi, siis pole paha nagu nendele siis ligi pääseda. Aga väike võrdlus, fun fact seal, et 100 miljonit kasutajat on väga palju, aga meil on Eestis selline firma nagu Kristi Ramot, kellel on 250 miljonit. Nendel on siis päris selline võimas mäng, mis 2010 nad tegid siis 3 sõpra tegid väikese firma, üks neist oli töötu ja 2 aasta pärast, kui nad olid siis enda mobiili rallimängu arendanud, võtsid 4 miljonit kasumit välja. Ja praeguseks nende käive on kuskil seal 8-9 miljonit.
Et ei ole üldse paha ja seal tooteportfoolios neil on kusagil 6-7-8 mängu äkki selles suurusjärgus ja kõikide nende mängude peale siis 250 miljonit kasutajat. Ja kusjuures selle ettevõtte looja Vladimir Futikov tegelikult juba 2013 andis mitmeid intervjuud, kus ta ütles, et tema jaoks on väga suur probleem töötajate leidmine ja ta soovitas ikka väga mitu korda kõrgkoolidel mõelda selle peale, et esiteks mobiilimängud, aga ka üldiselt mängud õppekavadesse võetaks. Et kui me mõtleme Soome peale, siis Soome on ju väga edukas, nendel ongi see mobiilimängude osa on kõige suurem, seda toetatakse riiklike fondide abiga ja sellesse suhtutakse justkui nagu selle startup ettevõtluse osasse. Ja neil läheb väga hästi ka, et seal on 260 ettevõtet, kuskil 2500 töötajat ja 1 miljard käivet. Nii. Eestis nüüd on olukord selline, et tegelikult ettevõtete arv on üsna suur. Mänge tehakse ka päris korralikult, aga ilmselgelt kõik need ettevõtted ei ole nii edukad. Et paraku ongi tegelikult edulugusid ainult mõned. Ongi Creative Mobile, siis võib tuua siit Tartu inimestele tuttava Teleglitchi, mis oli meie see indie edulugu. Ja mõned üksikud veel, et kelle puhul eduks on siis see, et nad suudavad seda mängufirmat rohkem kui 2 aastat pidada. Aga milles see probleem siis on, et see õppekava koostamine käis siis erinevate ettevõtetega koos. Üks oli Creative Mobile, samamoodi Interactive Fate oli ja sellised indie tegijad samuti. Ja nemad siis tõid välja erinevad sellised probleemid, mida nad ise tunnevad, et nendel on laienemiseks või paremate mängude või rohkemate mängu tegemiseks vaja. Üks asi oli siis see, et üldiselt inimesed, kes mängu tegemisse satuvad, ei ole äriinimesed. Äriinimesi selles valdkonnas on suhteliselt vähe ja ilmselgelt siin tekib see probleem, et kuidas seda meeskonda juhtida, kuidas see mängu maha müüa ja isegi oled mängu valmis teinud, aga mis edasi saab, et seal on tihti selliseid võrgukohti. Kogukond on laiali valgunud, et eelmise aasta maikuus oli mängutis Tartus. Kas keegi käis seal? Ei käinud. Ma tean mina, Kristi ja vist tätsid kõik. See oli selles Kennis oli või? Jah. Okay. No nii, 3 inimest väga. Eelmine aasta maikuu oli esimene kord, kui Eesti mängurendajad reaalselt füüsiliselt ruumis kokku. Kui palju need inimesi oli peale? Äkki 30. Ma mõtlen, et mänguarendajaid oli seal oli üks selline game jam ka, mõtleme 20-30. Kuhu nad pärast seda kadusid, mõned läksid jälle kadusid kuhu peale ära, aga seesama Skype'i grupp on kasvanud ja tasapisi on selline organisatsioon nagu IGDA Estonia, kus mina ka toimetan. See on siis rahvusvaheliste mänguarendajate Eesti kontor, assotsiatsiooniga Eesti kontor, 2 aastat vana. Et see üritab ka siis nagu tasapisi seda kogukonda kokku tuua erinevalt ürituste ja temaatikatega. Nii, aga kolmandaks siis kvaliteeditase selles mõttes, et viimistus on tihti probleemiks, et kes teist muidu ise mänge teevad? Kes kõige rääd? Võib-olla või? Okay. No, indie-mängu tegijatel on tihti see probleem, et hakkad mängu tegema ja siis jäädki tegema ja viimistid ja siis on juba 3 aastat möödas ja keegi taasta mängu näha. Aga see, et mis hetkel lõpetada ja millal on good enough ja mis sammutusi teha, et see nii-öelda atraktiivne oleks ja maha müüa, et see on selline oskus, mida saab täiesti õpetada. Ja muidugi need tehnilised oskused ka, et mängufilmades tihti peab oskama väga erinevaid asju
alates programmeerimisest ja kunstist ja mõni teeb turundust veel kõrvalt ja mõni käib investorite juures rääkimas, et see oskuste vagas, mis sa pead selgeks saama, on tegelikult päris suur. Aga kas Mainu hakkab ka siis tehnilisi oskusi õpetama? Tehnilisi oskusi jah, kusjuures järgne kõik need 4 asja on tegelikult arvesse võetud siin. Et võib-olla altpoolt ülespoole. Kõigepealt need arvutimängude disain kui selline, see läbimõeldud lähenemine, et miks ma üldse teen sellist mängu, mida ma teen ja mis on selle struktuur. Sinna juurde need samad tehnilised oskused, mida hakkavad õpetama reaalselt mängutegijatele töötavad inimesed. Siis disain ja digitaalgraafika, mis annab siis seda user experience, user interface'ist seda tundlikkust ja seda graafilist ja seda ilumeelt loodetavasti juurde. Siis ilmselt hästi tähtis on see, et kuna see on ettevõtluskõrgkool, siis õpetatakse äri tegemist, meeskonna juhtimist ja praktika on ka väga tähtis, et siin on ettevõtte praktika, siis on meeskonnas töötamise praktika, ehk siis kus omaette antakse aega mängu või mänguprototüübi kallal töötada. Ja lõputöö ei ole siis klassikaline uurimustöö, vaid on omaette portfoolio koostamine. Nii, Tallinnas avame päevase ja Tartus kaugõppe, mis on siis natuke pikem 3,5 aastat eesti keeles ja vastused võtta mõlemasse 28 inimest. Ja Mainuril on selline huvitav järelmaksupakett ka, et mõlemas grupis 12 inimest siis õppimisel ajal maksavad mingi sümboolse tasu alla 20 või 30 eurot. Ja siis pärast, kui on see enda firma olemas või läheb tööle, siis hakkab nagu see tagasimakse. Kes need päriselt õpetama hakkavad ikkagi? Kõiki neid huvitavad erinevaid asju? No näiteks ma võin nimetada Erik Kivistikku, Mikk Luiget, Toomas Laasikut, siis üks väga tubli kandidaat leidus meil siin täna, Rauno, võib-olla, kui sa nõus oled. Ma arvan, et sa sobisid ja... Ma mõtlen tausta poolest, aga kes need inimesed on kõik? Nad ongi ise mängutegijad ja töötavad mängufirmades. Aga nagu kui teilselt tulevad nulltehnilise taustaga inimesed ja? Kuidas? Nulltehnilise taustaga inimesed tulevad teile õppima siia teeldete, on ja? Et ta ei eelda mingisugused eelteadmisi mingites... Ei nõua otseselt, jaa. Ei nõua sellepärast, et tegelikult 56 inimest niimoodi kokku saada ei ole just lihtne ülesanne. Aga kui ma vaatan neid inimesi, kes on juba käinud vastuvõtuvestlusel ja avaluse teinud, siis ütleme 90% on ikka päris tugevad tegelikult. Et on olemas kokkupuude programmeerimisega, mõned, kes nüüd töötavad sellel erialal. Et siin tuleb meeskonnas töötamist väga palju ja erineva tasemega meeskonnad on, ma usun, täitsa võimalik kokku panna. Mis programmeerimiskeel näiteks õpetama hakkate või nagu tundub natuke iga, et tahate nii palju asju ühte kokku panna ja samas ka õpetada koodimise selgeks? See idee on selles, et mängufirma võib omale võtta programmeerija, väga pädeva programmeerija ja teda koolitada ümber just mängudega tegelema. Suht mõtet on hakata mingisuguse, ma ei tea, TTÜ-ga konkureerima näiteks. Või EEK-ga konkureerima, et kunstnikke toota. Et siin me ikkagi keskendume nendele inimestele, et siis mängudisainer on inimene, kes suudab välja mõelda selle kontseptsiooni ja loogika, selle struktuuri, siis tähendab, ta peab oskama programmeerimist. Ta ei pea mingi keemus olema selles suhtes. Mängudisainer põhimõtteliselt kirjutab hästi palju, ta loob selle, kuidas öelda, selle loo. Ja näiteks aga kui on mängudisaini dokument samamoodi, et ta põhimõtteliselt ei pea oskama iga programmeerimist, ega modelleerimist, ega tekstuuri tegevust. Et ta rohkem kirjutab. Kirjutab siis need See ei suuna selles suhtes, et see oleks nagu ainukene töökoht mängudisainer. Jah, aga põhimõtteliselt praegu maailmas kompaniid tahavad rohkem nagu spetsialiste, väga kitsa erialaga spetsialiste. Et kui seda paisutada liiga suureks, seda Jaa, ma ei vaid üldse vastu. Päris raske oleks.
ma ei vaidle vastu, et nõutakse, näiteks Ameerikas nii palju, kui olen aru saanud, ilma vastava spetsialisti diplomita on suhteliselt raske kumbile mängufirmasse saada. Euroopas nii hull olukord veel ei ole, aga vaikselt liigutused poole. Et siin on nagu disain, siis on graafiline disain, siis on mingid juhtimisomadused ja väga Kestast lõpuks ma toon näite. Kristi Mobile, nendel on 70 töötajat ja 25% töötajatest on välismaalased. Kunstnikud on eestlased, programmeerijad on eestlased, mängudisainid on kõik välismaalased, sellepärast et meil ei ole mitte ühtegi inimest, kes oleks olnud pädev sellele erialale töötama minema sinna. Et see on see probleem siin. Et võib EKast võtta kunstnikud, võib võtta kuskilt TTÜ-st programmeerijad, aga kes lõpuks kogu selle asja kokku paneb, et see on see probleem. Et ma saan sellest probleemist aru, eks, ma saan sellest seisukast aru. Aga praeguses olukorras Eestis, kus seda ei ole üldse õpetatud veel, ma ei usu, et oleks üldse võimalik avada sellist õppekava, kus hakkab mingit süvendatud spetsialiste õpetama. Kas tulevad siis hiljem nagu mingisugused lisakursused? Kusjuures selle peal mõeldud, see on nii-öelda tulevikuplaan. Kui me õpetame praegu need sellise süstemaatilise või laiapõhjalise alusharidusega inimesed, kes lähevad firmadesse tööle, siis tulevikus spetsialiseerumise erialad on täiesti mõeldud. Aga võib ka juhtuda, et sügisel ei tule mitte kedagi ja kedagi huvitab see teema ja ülikoolid vaatavad, et vahet pole, siis me üldse ei hakka mõtlema selle peale. Aga kui on huvi olemas, inimesed tahavad, siis on äkki lootust, et peale Maimeri mõni inimene veel mõtleb, mõni ülikool veel mõtleb, et võiks riskida ja proovida midagi sellist vähe huvitavalt õpetada. Mis tarkvara te tahate kasvada? Programmeerimiskeelte kohta oli küsimus. Miinimum. See on, me oleme nii-öelda kultuuriministeeriumis kinnitanud teatud sellise miinimumtasemel. Hästi palju oleneb nendest meeskonna tasemetest, ehk siis õppejõududel on tegelikult väga suur vabadus otsustada, mida ja kuidas nad hakkavad reaalselt siis õpetama, kui nad näevad, mis tasemega õpilased on. On need programme? Algus nad alustavad konstruktiivistentsi vist, pärast õpetatakse unitit, võib-olla midagi veel, kui nad programmeerimisest tugevamaks saavad. Kas mingid modelleerimist tarkvara ei kastada, mingid Maya Tsibrashi maksa? Kusjuures 3D eriala ja nende animatsiooni erialade kohta on praegu jääd sulle vastus võlgu. Et selle õppejõuga me veel räägime. Mis see graafiline disain siis endast? Graafiline disain? Seal on puhtalt nii-öelda käelist oskust ja ütleme kompositsiooni, värvi, Photoshopi illustraatorit kasutame ja narratiivi looma näiteks treilerisse. Ma olen üks selline keerulisem küsimus ka. Okay. Ma olen terve saadet kuulanud seda juttu, huvitav, aga ühest asjast ma ei saa aru. Miks kõik riiulid on tühjas? See tema on riiulid, kõik riiulid on tühjas. Ma ei oska. Ma ei tea, mis siin peaks olema, ausalt öeldes. Okei, selge. Siis las jääb nii. Ma siis mõtlen edasi. See ei ole otseselt riiulitega seotud. See on naljaga. Ta saab nüüd puid allagi ole, ma küsiks veel. Et selles mõttes seda ambitsioonikas unistus kõik need asjad nagu kokku panna. Kui ma õigesti aru saan, siis see, keda tegelikult koolitada loodate nagu mingi team lead või võib-olla isegi midagi nagu, ma ei tea, produtsendilaadselt, kellel ütleme, et 3 aastagi sind ei ole võimalik, et nendest inimesest saavad pädevad programmeerijad, disainerid ja graafilised disainerid. Et võib-olla keegi, kes võib-olla suudab suhelda programmeerijate, graafiliste disaineritega ja ise suudab natukene disaini ka teha. Ja siis võib-olla seda tiimi koos hoida. Aga kui te tahate seda kõike suhteliselt kompaktses pakendis anda edasi niimoodi, peamiselt praktikud räägivad, siis mis teie ettevalmistus nagu pedagoogiliselt on sellest, kas need praktikud praegust nagu oskavad õpetada ka. Need praktikute probleem on see, et nad ise oskavad teha, aga kas nad oskavad teistele ka rääkida, et kuidas teha, see on suur küsimärk. No ma ütlen ausalt, et nende inimeste seas, keda on praegu võtta õpetama,
on 50-50 sellised, kellel on varasem õpetamise kogemus ja sellised, kellel ei ole. No võtame õpetamiskogemus, see juba iseenesest nagu see ei tähenda ka midagi. Ülikoolis õppejõudud on kõigil õpetamiskogemus, aga ometi see kõik võib lahkama sellega, kuigi nad 20 aastat. Ja ütleme, et ülikooli õppejõud võivad olla 20 või 30 aastat õpetajad ikka ei oska õpetada. Et see on oluline, ka see õpetamiskogemus. Et mida te teete selleks, et te praktikal oskate õpetada? Kas teil on enda? Mul on küsimus sulle. Me võtame nüüd õppejõud, kes oskavad või kes ei oska. Ja siis nüüd võtame loome nagu mingisuguse sellise võrdleva diagrammi. Kas need, kes ei oska õpetada, on pigem teoreetikud või praktikud? Vahet ei ole väga, minu arust mõlemad pooled pidem võimalik ägedalt teha. Küsimus on see, et kas nad valdavad õpetamismeetodid, kas te õpetate neil õpetamismeetodid, kas teil on oma meetod, kas see õppekava on ehitatud mingi meetodi põhiselt üles? Vaimril on enda mentori programm, ehk siis kõik uued õppejõud lähevad teatud vanema õppejõu silma alla, kus nad siis saavad. Okei, kui see on mingi asi, mille sinna vastutama soovitamist silm peale, see võib olla see koht, kus kogu see pullak on nagu kärisema otsast, et need inimesed tulevad kokku ja ei oska õpetada päris anda edasi need oskused. Jah, aitäh. Tehniliste küsimuste pealt nii palju, et ma ei ole nii tehniline inimene, et ma päris kõigele oskaks vastata, aga kui teil on nagu süvendatud huvi selle kohta, siis ma võin õppejõududega kokku viia. Suht väike seltskond on Eestis nagu nii. Kas mingi väliskülalised käima on? Kuidas? Mingi väliskülalised käima? Ja esimese aasta sissejuhatus mängutööstuses on mõeldud niimoodi, et saaks ka näiteks lähiriikidest tuua inimesi rääkima, kuidas nemad näiteks enda firma üles töötasid või mis nemad on tegid. Päris nimekiri ei ole rääkinud. Tegelikult nagu vaadata uute game engine'itega nagu Unreal Engine pool, et seal väga programmeerida ei olegi enam vaja. Kõik on graafilise koodiga. Lihtsalt teed blueprinti ja saad kõik liikuma. Et tasapisi see nagu mängudest programmeeritud läheb ära tegelikult. Ikka probleem on see, et Unreal Engine kasutab 5% indie-tööstusest näiteks, et enam suuti Unity peale. Kõikidel superfilmadel on oma engine'id. Veel muudatusetustest. Unreal on Unity, see on teine teema. On parem. Tal on kõik stuudio, et taadus on teine. Eks mängude tegemisel sa võtad selle Unreal Engine, aga sul on vabad käed seda veel täiendada. Paljud mängufirmad tahavadki midagi sinna juurde panna sellele mootorile oma mängu jaoks. See taga üks küsimus. Ja, ma saan aru, et mõnest siis koolid tegi välja projektijuhti mängutööstustele põhimõtteliselt. Et minu küsimus on siis selles, et kas te näete, et ongi teie lõpetaja peaks tegema ainult oma asja või te näete ka, et tal on kuskil, ütleme ka, et nagu mis positsioonile te näete, et te lõpetaja peaks minema nagu palgatööle läheks, siis mis positsioonile, et kas ongi siis arvutik, et ta läheb otse projektijuhiks? Positsioonil ta läheks mängudisainerile näiteks. Aga siit saab näiteks tegelikult päris palju neid disainioskuseid kätte, et ma ei näe mingit probleemi, et miks see võiks töötada disaini ettevõttes. See inimene, kellel on olemas teadmine, kuidas teha mingid interaktiivsed lahendusi, kuidas midagi mängustada ja kellel on juba 3 aastat reaalselt kogemus ka olemas selles osas. Kas mingid spin-off programmid või teete mingid praktilise asjad, kõrgustik tekkida mingisugune päris mäng, juhuslikult mingi hästi? See ongi tegelikult niimoodi üles ehitatud, see on ideeliselt, et nad teevad esimesel aastal mingi lihtsakoelise mängu. Me teame, et läbipöördi ka ideelislukuväliseks. Aga lihtsakoelise mängu selles mõttes, et teil on reaalne kogemus juba kohe alguses olemas, mitte ei ole seal pikka sissejuhatust, et hakkavad kohe prototüüpimisega kevadest pihta. Teisel aastal üks mäng avaldatakse, seda ei pea veel otseselt müüma, aga see protsess, et see tõesti kuhugi läheb ja inimesed mängivad ja annavad tagasisidet, et see tehakse teisel aastal läbi. Siis toimub praktika ettevõttes ja 3. aastal firma loomine siis sellest samast meeskonnast ja hakatakse siis mängu reaalselt müüma ja turustama ja raha tinnu.
kas see oma ettevõtte loomine peaks käima kohe asja juurde hinnata? Jah, see on lõpunaast seisel. Seda mingisuguse LOI-ga ei saa teha, peab kindlasti osutama ettevõtte. Jah, ma eelistaksin küll, et see protsess tehakse läbi et noh, muidugi siin on, kuna me tegelikult praegu ei tea 100%, mis tasemel need inimesed tulevad. Praegu ma vaatan, et ikkagi on inimesed, kellel ei ole oma ettevõtet või kes ei ole varem ettevõtlusega tegelenud. On siis see veel kiiremini kui ettevõtlusse minemiseks? Näiteks, jah, võib ka nii öelda. Et mulle see mõte tegelikult meeldib, et kui oleks nagu võimalik võtta juba väga kõrge tasemega mängutehijad vastu ja siis kohe panna nad ettevõtted tegema, siis see mulle meeldiks isegi rohkem. Aga kuna siin me natukene ette valmistame inimesi, et siis ma arvan, et see 3. aasta ja siis sealt nagu edasi saata, et nii, et ütleme, on see ettevõte ja mäng müüb, et nüüd läheb siit edasi, ma arvan, et see on huvitav. Cross-promotioni seisukohast see üks mäng reaalselt ei müü, nagu reaalsus, et võidutsevad ikkagi need organisatsioonid, kellel on palju mänge, kes lihtsalt ja keerulised. Aga minu soovitus, ma ei tea, et teeme kindlasti läbimõeldud kõiki, ma ei taha nagu teile tegema, teised läheb parem. Aga minu soovitus on igal jätta see ikkagi optionaliks ja lihtsalt panna paika mingid reeglid, mille alusel ettevõtte luuakse, ehk siis mingisugune lihtne kavatsuste protokoll, ehk siis kui selle mängu hakkab hästi minema, siis me loome juurde ja asjad on liiga toored, et ettevõtet luua, sest ettevõtte on osanikel ikkagi ühtlaselt kohustus. Ettevõttest vabanemine on teatavasti palju keerulisem kui asutamine. 15 minutit vabanemine võib võtta 5 aastat. Täpselt, aastaid. Et seega ma soovitan nagu mitte väga kohustuslikuks teha. Sa mõtled pigem ikkagi nagu simuleerida, et näiteks kui see nüüd läheb edukaks, ma hakkan raha teenima ja päriselt on midagi jagada sinna vahel. Just. Mina olen sariettevõtja ja väga paljudele asjadele, mida me proovime näiteks mõnikord mõne meeskonnaga lihtsalt teeme, et me ei osuta midagi, kui me näeme, kas me pärast esimest kohtumist ja järgmise päeva meili veel teineteist näha tahame või ei taha rohkem. Et kui me esimese asjana firmat kasutame, siis meil oleks 10 firmat ju, kes midagi veel tahab. Ja, see on väga selline start-upilik mõttu eesvõtta, et on see minimum viable product ja siis me alles vaatame, et kas me hakkame või teha. Aga selles mõttes ei ole alus, kui on mingisugune framework olemas, kuidas osalused joonevad, mis tulevikus saab ja mingisugune siis kavatsuste protokolli osanike lepingu asi, kus siis hiljem saab näiteks, kes peab osalusest loobuma, kui ta näiteks 6 aega pärast enam ei tee, et keegi loobub poole pealt, et siis tavaliselt on mingisugune tagajärg seda. Ühesõnaga, see pool võiks olla teil standardne soovituslik olemas, inimesed saavad nagu siis saab ise edasi minna. Ja otsustada, millal nad selle keha juurde loomad. Jaa, ei, see on huvitav mõte. Ma natuke kardan võib-olla siis seda, et kavatsused küll, jah, aga no, ei, see on huvitav. See sõltub nii palju sellest tiimist, et te saate, kui te näete, et tiim on hästi tugev ja toode on hästi tugev, siis te saate nagu rohkem soovitada juba minna kasutamise teed. Ja vastupidisel juhul, mis vähem soovitamine kasutamise teed, see on case by case. Ja sõltub kõik sellest, kui valmis see mäng on, et teinevalt tuleb see mäng müüki panna, aga siis tekib alati küsimuseks, kellel on mida nime. Ja siis vaata, et ettevõte ei ole asi iseenesest, et seda on vaja selleks, et see oleks võimalik nagu, et see oleks mingi asi, mis minu omaks pangakontot, maksab makse, mis võtab inimesi tööle, mille haldus on kuidagi see IP nagu, eks ole, et teeme lihtsalt ettevõtet, et saab vaja millekski. Et sellest pole kasu midagi. Et sa oled selle teinud, aga ongi siis pärast pead nagu jebima mitu aastat hoidma, või säilitama füüsilisel kujul dokumenti, mida iganes sellest lahti. 7 aastat. Pigem siin on mõeldud seda, et kui nad nagu hakkavad mingit mängu müüma, et siis nad tõesti näed, me oleme meeskond, meil on selline nimi, meil on nii-öelda see bränd, meil on sellised müügikanalid, meil on sellised turunduskanalid, nagu need sammud päriselt läbi teha, et näiteks Kickstarteri projekti võib ka ju mõelda, mis siis on meil ja pärast olen nagu hullumeelne 3 kuud teed seda ja siis järgmist 6 aega on vaja, siis ikka ei saa seda raha. Võib olekski minust hea mõte, võiks te lõpetada asi näiteks Kickstarter projektiga ja? Olen mõelnud selle peale. Või üldse kogu see crowdfundingu võib-olla. Ja, ükskõik. Aga minu
kas te mõtlete selles suhtes, et need mängude tegemine, need tuleks põhimõtteliselt kogu kursuse sees ainult tulevad need tiimid või te mõtlete ka need tiimid peaksid tekkima nagu just minu selles nagu, kuidas ma näen, mis probleem tekib, ongi see, et kui te ütlete, et te tegelikult ei koolitagi, ütleme, disainereid otseselt ega programmeerijaid, aga selleks, et korralik prototüüp valmis saab, siis tõenäoliselt hea oleks, kui need oleksid meeskonnad olemas. Aga praegu mul jäi mulje, et te tahaksite, et need meeskonnad tekiksid teil oma kursuse sees, kas see on nii? Jaa, need meeskonnad tekivad seal teises aastas, kus siis ikkagi iga õpilane peab ise otsustama, kas ta tunneb, et ta on tugevam pigem programmeerimisest või kunsti poolele või siis see mängudisainer või meeskonnajuht. Ja sealt edasi siis nad neid oskusi arendavad ja juhendaja on siis kõrval. Nii, aga selle esimene mõte oli see, mis mõtled arvutimist tegema, et seal nagu meeskonna komplekteerimisega, kas te nagu meelmine, et olete mõelnud selle peale, et tegelikult kogu see õppekava võiks olla kuidagi nagu mitmete koolide vahel nagu koostööline, et meil Tartus on nagu kunstikool, mis ka sama nagu 3D modelleerimise asju teeb, eks ole, et Tartu Ülikool on siin samas, et maja samas kõrval tänavale, eks ole, kus programmeerida, et ühel hetkel saate aru, et võib-olla nagu see eksperiment niimoodi päris ei tööta, et me ei suuda kõiki oskusi edasi anda. Just me saame tiimide komplekteerimise mõttes, me toome inimeste eri majadest kokku, anname neile need oskused, mida ükski teine kool ei anna ja siis nagu teeme päris nagu kõrgel tasemel tiimi. Et me ise keskendume näiteks disainile, juhtimisele, toome IT-vennad ja nagu graafilise vennad kokku veel siia ja siis teeme nagu mingi päris ägedat juba. Et sest muidu see on siuke, et natukene nagu kõike, aga see tulemus jääb selle võrra nagu väiksemaks. Ma arvan, et see on väga hea mõte, et sellest, kui sa mõned 5 projektijuhti ühte nagu prototüüp tegema, siis sellest ei tule midagi välja vaata. Kui sa selles suhtes suudad ära integreerida, siis nagu võiks midagi ägedat tulla, sest ma olen täiesti nõus sellega, et selliseid inimesi on puudu, kes suudaks neid vedada, aga selles suhtes küsimus, kuidas sa jõuad selleni, et need päriselt ka asjad hakkaksid liituma. Ja see on hea mõte. No kahjuks ma pean tunnistama, et Eesti kõrgkoolide vaheliselt koostöö väga palju seda koostööd ei toimu. Et eks ma siin, õnneks ma olen Tallinna Ülikooliga võib-olla natukene sõbralikumad suhted tekitanud. Et nemad alustavad magistrikava ingliskeelset tõsimängudele. Üpris veendunud, et Mati Infiga saab ka seda läbi rääkida väga kenasti. Kuidas? Ma olen üpris veendunud, et Mati Infiga saab seda ka väga kenasti läbi rääkida. Jaa, ei, see on väga hea mõte. Mina olen siin nii-öelda üks inimene ja 2 kätt ja siis teeme palju võimalik. Tõsimängude poole pärast küsida. Mul oli teine ka, et ettevõtte loomise poole, et siin on üks huvitav asi, Tartu Ülikool hakkas õpetama esimest korda selle aasta IT-õigust. Meil on nagu 1-aastane erimagister, et tegelikult kogu see ongi intellektuaalomandi küsimused, just siis, et kui me loome ettevõtte ja kuidas me nagu art asset'id kellele jäävad, kuidas nagu me koodi, kellele see ei kuulub ja nii edasi, et teil on võib-olla nagu võimalik, kuna see õppekava just loodi, minna saada õppekava juhtidega võib-olla kokku ja teha nii, et nad nagu räägiksid seal natukene nagu sellest poolest, võib-olla nagu konkreetselt nendele juristidele, keda saate siis pärast tuua siia appi. Projektiühtme seisukohalt, kui ma võin täpsustada, on küll tähtsam tegelikult õppida hoopiski hankijad, kelle neid asju õigesti kokku lõppima, sest tööseadusandus, tööõigused kohaselt läheb nagu nii peavad tööandjale üle automaatselt ja see nii peab ka olema, et IP peab olema ikkagi erandit ettevõttes, aga millele peab tähelepanu pöörama on see, et kui sa ostad mingit allahanget, siis oleksid need hankelepingud õiges formaatses, aga need on suhteliselt lihtsalt asjad, tegelikult suhteliselt lihtsalt, kui sul õige baas, õige vormingud on ees, siis väga bussi see on. Need lepingud ja intellektuaalomandid, neid ütlektakse 30 aastat. Aga jah, see väga hea mõte. Ma ei teadnudki, et selline kava on olemas. Me oleme esimest aastat. Ei, väga huvitav asju teema. Nii, kas mul on midagi veel? Kui palju te plaanite muidu teooriaid sisse panna, nagu gamification, eetikat ja nii edasi mängudest? Sest see on hästi tähtis, et mängus oleks nagu edukas. Seal on selline aine nagu mängudisain, leveldisain, dokumentatsioon, see on 6 EAP-ne. Tema on päris selline, et sinna selliseid teemad lähevad sisse. Monetization?
rahastus otseselt praegu ainele ei ole olemas. Mitte nüüd rahastusel, monetiseerimine võiks teenimine. Et see läheb sisse kuhugi? Otseselt õppekavas ei ole. Ma üritan nüüd mingisuguse aega. Ma ütlen kohe ära, et monetization on nagu investorite jaoks noa-joo. Kui seda slaidi ei ole, siis see on ära parem üldse mine enda ja eelkõige nende aega raiskama. Väga halba nimekirjada. Et see, kuidas see strateegia üle teete, see ma soovitan teile kuidagi siin kuhugi panna, sest see ei ole veel nagu monetiseerimise strateegia, et meil on mäng, mis maksab 2 eurot, 1,89 App Store'is. See ei ole midagi. Tõenäoliselt oleks mahutada sinna kolmandasse, kus on äriplaanides. Turunduse ja teadutusõpetuse. Kas siin õppekavasse kuuluvad arendusmetoodikate tutvustamine, arendusprotsesside tutvustamine? Sellel määral, kui palju õppekavad seda oluliseks peab. Ma ei saa seda sellest mahus otseselt nagu sundida neid tegema. Mul on üks hästi kogenud Soome projektijuht, kes elab Prantsusmaal, kes vist mingi vahel tuleb Soome vahet, mis on Eesti vist lähedal. Ja tema on AAA mänge tootnud nagu, ta on olnud nagu produtsent palju mängutöödus nagu Max Payne ja muutused Soomest välja AAA mängud tööle saanud Fukui ja võib-olla mõnus mõned erandkorral nagu tulema ka Eestisse üheks päevaks ja mingi workshopi. Jaa, muidugi. Õnneks Rootsist on ka tegelikult. Rootsi saatkonnale hirmsasti meeldib Eesti mängutööstus. Ma ei tea, mis toimub. Ja näiteks Prantsuse instituudile väga meeldib ja Goethe instituudile ja et kui nagu keegi teeb mingid üritusi või mingid teemad, siis nagu minge nende saatkondade juurde ja meil on siin mingi väga asjad, et tooge meile rootslasi siia. Nii, jah, palun. Seda teie õppekava nagu näha kuskilt ka. See nagu sa mailisid, et ainet, mis oli pealkirjas 3 asja ja see oli 6 EAP-d, et see tundub nagu jube palju asju ja jube palju aineid. Et see on nagu sellest võitleb näha, et mis see täpselt on. Need suured jagunevad 2-3 õppe vahel. Mida need õppekava on kirja pandud kuskil üleval ka? Mida need endast kujutavad? Õppekava üldse, kogu õppekava on kuskil olemas kirjas paberi peal. Seda saab netist vaadata? Jaa, internetis jah. Okei, väga hea. Need ainekaardid ja hindamised ja sellist asjad olemas. Rohkem detaile hakkab tekkima siis suve lõpupoole. Kus praegu see huvi on? Kus praegu huvi on? Kus praegu huvi on? Maikuu pidi üldiselt olema selline vähese huvi aeg nagu nii, aga ma olen tegelikult üllatunud, et ikkagi on. Ja ma olen üllatunud, kui hea tase on tegelikult huvilistel selles suhtes. Mille järgi seda taset hindate või kuidas? No ma hindan selle järgi, et ma ei nõua üldse programmeerimise oskust, aga tulevad need, kellel on. Et ikkagi tugevam. Ja Tallinnas Tartus ühtemoodi huvi. Kes on ka vaja? Te räägite portfooliost, aga näiteks mida programmeerida saab portfooliost panna. Et see on nagu hoopis visuaalne pool, siis loomulikust ilmaste jaoks, kes nagu valivad nagu loomulikust, kuidas teeb jah. Et portfoolio on nagu rohkem koostöö nende inimeste jaoks, kes valib nagu. Ja, aga see meeskonnas ju tehakse mängud ja prototüübid näiteks. Ja, aga portfoolio on isiklik. Aga samamoodi võib olla ju ka meeskonnas, et näed, et siin on selline mäng, mina tegin seal sellised asjad, vastutasin sellist asjad eest. Et ükskõik mis ametil on tegelikult tööandjale sellist asja hea näidata, et mul on päriselt olemas kogemus, ma olen seda päriselt teinud. Nii, aga siia võite mulle kirjutada küsimusi, kui te tahate näiteks õppejõududega otse rääkida. Ja Facebookis võite siis otsida meid seoses selle Skype'i grupiga üles. Või võite tulla minu juurde öelda ka, et ma lisan teid näiteks. Ja palun. Mis su enda taust on üldse? Mul on hästi rindenõust mängutööstuses.
Alguses hakkasin siin mõned aastad level 1-st pihta, sellepärast et mulle meeldisid need üritused ja natuke tegin sellist ajakirjandusesse. Siis ma sattusin taanlaste poolt tehtud mängufirmasse, mis töötas Eestis, One Rabbit. Siis ma olin Ringtail stuudios natukene, mis teeb 3D kunsti, siis outsource'ib üldiselt Soome, Inglismaa, USA turgudele. Ja seoses kõikide nende ürituste ja teemadega sattusin siis lõpuks ka Minorisse ja sellesse IGTA Estoniasse. Mina ise ei õpeta otsus midagi. Kas te tahate midagi küsida? Kas te saite oma küsimustele vastused enam-vähem? Kindlasti on palju küsimusi veel. Neid kindlasti väga palju. Aga üldiselt uued asjad ei tulegi väga lihtsalt, nii et ma olen sellest valmis. Soovitan, kui võimalik vähegi kuidagi, ma ei tea, siis nii õpilastel kui õppejõudul kooli endal, et kuidagi osaliselt eelarvesse panna näiteks mingisugune aastasse, mingisugune mingi mängukonverentsi külastamine kas või bussireisina. Et selline nagu rahvusvaheline suhtlemine, maailma nägemine, see tohutu inspireerib, toob kontakte, enesekindlust, natuke võtab maha enesekindlust, sest liigne enesekindlus ei ole ka hea. Kas GDC-le saab, kui sul ei ole juba kas on mingi eeldused, et sinna piletit üldse saada? Seal on üldine osa olemas, seal ei saa lihtsalt osadesse ruumidesse ei saa, kus on nagu eeldused. Mingi GDC Euroopale? Jah, see on nagu... Mul on kahju ühe, et üldse... Saab ühendust ikka nendega ühendustega lõppasutused peavad teha mingid erihinnad, see on 40 eurot lõpp, ainult vastustused sala hinna. Neil ei ole kahju, sest nad teevad hea meelde, sootsa hinna ja rendite bussi näiteks, see on võimalik rosti. Lätist võib võtta peale, seal on keskeri tasemel näiteks, seda mängu seal on näiteks. Tegane, see on suur võrdus, see on nagu, mis toetab, kui selline maailma nägemine on hästi tehtud minu võrdus. Ja, mul on just. Selle ürituse raames siin kohustuslik küsimus, et kui palju te olete niisuguse virtuaalreaalsuse kallaku peal seal oma ainetes, et kui palju Oculusi saab olema teie keldris? Ei ole otseselt. Peaks olema. Viimane aeg. Aga viimane aeg enne alustamist. Siis tema jaoks on see väga tähtis, et kui ütled, ei ole, siis ei tule meile Alustab võimalik. Selles mõttes, Peeter ütles õigesti viimane aeg enne alustamist nagu päris teisest. Siis oleks ju väga unikaalne, et juba maailma esimene VR-suuntlusega kursus. Te oleksite päris hea coverage, kui teie õppekava põhisuund oleks virtuaalreaalsest rakendust koostööd ja selleks väga coverage, kui maailma meeldis. Ja peale selle on ju see, et kuigi arvutimängude ei kao ära, kõige rohkem võimalusi läbi lüüa, tekib just VR-platvormi, sest VR-platvorm on uus. Ja sinna on uut kontenti vaja, aga väga paljud suured vanad ettevõtted reageerivad aeglaselt, neil on mingid komplitseeritud protsessid, mingid kuradi aktsionäride koosolekid, kus vanad häälikaga mehed ei ole uue suunaga nõus ja hääletad selle maha. Et ühesõnaga selles mõttes nagu see on just nende uute tulijate võimalus tegelikult saada jalg ukse vahel mingi uue turul, mis nagu nii arenes aastate jooksul. Seda see on pedagoogiliselt ka lihtsam, sest VR-is on uued reeglid natukene, seda võib-olla kõik ei teagi, mida seal üldse õpetada. See on seda, et see asi, et me mõtleme ise välja koha peal, laseme tudengidel välja mõelda. Standardid nagu ise juurde leiutud, lahendate probleeme, olete võib-olla mõne uue standardi või uue lähenemisnurga autorid terves maailmas. See on nagu üldse aga kui ma praegu vaatan, et kui edukalt need EEVR-i üritused lähevad ja kui palju nagu tekib selliseid arendajaid sinna nendele platvormidele, siis ma ei tea, ma arvan, et me võiks küll olla varsti mingi kõige rohkem virtual reality developers per capita. Sinna me püüdleme. Ma just rääkisin VR Focusi selle toimetajaga selle, mis ta nüüd praegu üldse meelde. Skype'is on pikalt 3 tundi ja siis ma rääkisin, et in Estonia there is very active scene of VR development. Tõesti Eestis, ma ütlesin, Eestis hullmöll käib, sest tema mainis mulle, et on proovinud Mecrunnerit, täiesti ise ei ole Mecrunneri, Philip Keksi nagu selle demo. Ja siis ma ütlesin, ja see on ka Eestis tehtud. Philip, see on Eestis tehtud.
mis te toimub seal Eestis? Ma ütlesin, ei, Eestis on hullumaja. ei, ma arvan, et see on täitsa realistlik, kusjuures teie olete siin veel üks selliseid kõige aktiivsemaid tippkesi. Päris võitvad asjad on siin toimunud. Esimese aasta õppekavasse võib-olla ei jõua veel panna, aga teise aasta õppekavasse juba peab panema. Jah, ma olen valmis selleks, et ma rääkisin Rootsi Uppsala ülikoolis, kus õpetatakse 4 aastat, et seda kirjutavad iga aasta ümber seda. Et see on loomulik, kõik muutub juba selle aja peale. See on õige vähem. Nii, aga aitäh!